Main mulan na ulaw nyon. Mabuat tuan ikut dang nami kami. Atong namalo na yung bahay majo asa marmulit na gabi marumula oras. Bahay majo amang kodang mulay. Bahay magodang sobay asa masobaham ito amaterewa ta suang songon ng tusituan na toro. Kami lang mga liat mamin sorari. Bahay magodang liat dia mam. Tuluheli taliat tol. Tuluheli.
berata rasa bolo hita 75 rasa barometer do anak takan 75 muda dua. Hala pengantin ni majo dung burha anu kajuto ni mameme anak nu paromena mahita idoi bamba. Jadi song nima ala lawar meme na mahita tu anak do paruain adong hata nila matua nama dok dang sakko ina bulung anggo so jadi balia dang sudah bayanan uhum anggo si bayanan di tangan nasu sedia tung song ni benong harorai nang songod dia las marohani badan las marohani tot di dua gami masalah orang atong nama lo nami ala law meme nami anak do parumain nami bay magodang naho bartus. Jadi song ni madiakam hasuhuton di meme di hata nunga tabai di anak na jului di dung sorang tu pertibio alani di ngoluna nang marashotan ibana di nang dibuan parometa tu songoni pe na tupa na terbuat kami na terpasat kami ringgis teo suara tioma suara ta mangiroto materi bata anggiat gabe jala horas dua katigen ro paromain do anak sonima di anak do paromain na boy tarpatu pahami akaham si betuam seluna alani molate ma di Tuhan soni pasatad do suto nate jadi ala nunga si pulhami na marangki diamu boru nami si matuani boru bere ibe bere ala nunga humeme hame be ima na tulang muna poso do tulang muna poso sonari pasatay partikiato mu boru bere bebere sima doni boru pasatay partikian na merasa boru di Siraja Uluan hita kana berparibar roh hita tusor nungaro go ni hula-hulai na merasa boru di Siraja Uluan asa disok kita sule boru bere doi bebere Wah, mau lihat mak di Tuhan, mau lihat mak di hamuna raja ni hula-hula nami apa sah partikiat Tuhami pargeleng hamuna.
Di partikianon imani nang ujak sada ripe. Siat tonga-tonga ni keluargai di bagasa partikianon. Ami pesongan las ni rohamuna ido las ni rohanami. Anggia mari pas-pas tuhatta nang ujak parsaripion ni anak muna ima paraman nami apala di partikianon. Tuan la matong tuan si koruna sida tuan anak tua boru tu pahon ni amat tadi bata. Horas mana sida mengeluahon parmatang konai. Horas mahita nang saluhuna akka keluargana. Marhidei maka tulang nat tulang saluh nama hamu na upat dohi hami. Molu tuk songod dia pe nuaing rohami madapot ton hamu nak karajai. Unang ma nilaina lau berek kamu. Mamerek partikianok kita lani lugu di arion masih lalam mahita katulang kanat tulang. Ay si jama sunari suarong. Molu tuk songod ni pero hami liuk kamu. Balas marohani bara las rohani partodio. Buti marohon nami tu hamu nak katulang nami lain nami. Amang nama lo nami. Nauro mahami maniu raja ni kahula-hula itong pola maniu pe balas marohani akka ada tulang da angat tulang. Bay mamang godang na hobartusi. Ilo, useho scenario. Iya.
katulang kanat tulang tusong ni pejolo na buin waeng di partikian non tarpatu pahami sian hayo kapar geling muna martami yang mahamu tu amat bata ang dia tuak katikin yang mangihu bobal gasianon lapatu panami tu hamuna siti ti siopamen na golang-golang pangarho na oh ti susadia pena pinatu panihami salu na kaborumuna lai muna amat bata di hamang gogi pas-pasuna Emma tutu upakalaw kami do bahasa doh tolong ni rohamuna berhule-hule. Di natabba bilang-bilang at dihami hula-hula muna na keluarga apala do pasadarion. Di nang madalo paso nga saripion sa julo ni hure marite na pasona. Alani, rorohamu boru nami. Mani ni umano panabahami. Di pato pahamuro siya go ni rohamuna siya las rohamuna. Marhite hepeng. Ringgis to suara. Ang gia matyo. Pangiro namin ito mataribata. Tiyo pagkilan mo gabi na niula muna. Sino na pinahan muna. Tiur-tiur pasarya muna. Diak kabere, ibebere anak ko muna. Boru anak, ang giat ma. Tubo di batu hatay anak na pistar. Boru pasari, tukiro, ibenero, anong sipuro jabulan. Alani, siya last roha muna ipatupamu. Ulima roha namin majalui. Di pas-pas tuata magabi na niula muna. Sino na pinahan muna. Horas na hita tukiro. So ni ba jo pajujulo ni paduhan namin tuha boru namin. Bere, ibebere, sima tu ini boru. Alani las nirohan nami arong dope partikian ho bereng jamon roma hamin mana bdb hamu so ni ma ang boru lai ito bere kapag kimatiki do lapatan lang go na may nabi nga sa ati reja nami tole ma asa marudu ulot ta sa jam 2 no jam 12 ko sa tayo ulot jadi so ni mga ulirohan ya kala iboto ibebere pe now mangulo si ma nong saha ma to di tema nama sumasun sida tukin raw alani tapay ro mas titiwa kaya kale amang parkibok nami ala nunga ro baru nami ni unuk kami jalan nunga saya marmeme tu anak do parumay tinaw mo tiyo binat panguhatan basti di tiyo parang tu hasata Boru radema manomunamu hula-hulata. Ya. Ya atur barisan. Narobongan sian perboru. Suang songonima nang boru bere satu simatuan ni boru. Hula-hula nami sa luhuk na. Hula-hula na iba bona tulang Tuan Rigo mo na niari si Hobing. Dot hula-hula pangulian. Songonima donga sahutan na tua-tua paradatan. Alanung ngaro jauh-jauh ni parborota. Marga sihite asarohi talah mga doni jauh-jauh na sila. Parjolo so. Maulatong siap Panginoon nami itu tulang nami. Hula-hula nami manalu. Lak mangihu maanon. Tulang nami manalu. Tulang nami silaban manulang. Dohot ak kapangulian nami. Song ni Panginoon nami dihamuna hula-hula nami marga manalu. Ah, siap. Idea. Oras na to
diana ko natong pangadaran di boro. Dinang sahat tami, tubogo ni alamamon. Lea majo partikia di hami aso pasahat tami jo parbuebir. Uli ada tulang, uli Roha tayo mutusan. patikian. Diama parbuebir, tuboro nami baru manalu, na unabot tami di hutaon. Baru ni uli mereka manalu. Baru manalu. Baru manalu na unabot tami di hutaon. Kung ni mapangiran namin, tulang namin doon na tulang namin. Sa luhur rombongan, doon sudi ulo namin. Si Titi Maraco pe, tulang namin si Manulak pe, ulo namin si Leva pero manalu. Sa Eliro, manopanopam, so ni para namin tulang. Gawin majalah horas. Ay mani udaw manopanopam ulo namin. Pakot, Ba't magkorang ako partusi? Pero pako. Lo pa na may tulang lo tako. Okay. Video.
nang turabongas sa luhuna. Dewa kamu do marbunga-bunga tangan nami berition ringgi setiap suara. Pangeran nami tamat tanah bertua dewata. Disikat ni nabi nasa muna. Tuhami raja ni ula-ula una. Jalom muna may marlipa pagadda. Berhiteo pasu-pasu ni dewata. Alani amang baru. Dinarong roha mu mano pahami raja ni ula-ula una. Roma hami atong amuse. Laho manami debay hamuna. Alay pangeran nami tuhamuna. Amang baru nami na baru nami sa luhuna. Las di hami marmeme tung hola boru nami ro ela nami be meme hami akamang boru na boru dawatan uli mamu na salu na jala las marhani badam muna Maula ada tulang. Jadi tertujolo jo. tujolo ma boru nami ro ela Tujolo ma anak do parma do akang. Tole. hami perboron nami on las di somba gondang parmeme pado mu mamang gondang sabe itu gondang parmeme Oke.
amang boru. Asa titi masih gopa golang atok pangarahu na. Tugsong ode pina boy terpatu baba kami meme tu boru nabi ela nami. Itu pak debata ma di hamu na gorang pinasuna. Batu turang. Doain bahasa kami ma pertikia tu amuna. Masih pul kami. Na marula boru marsising su ke do marmeme. Baik mamang hasahata do sitio-tio.